Social media viral nang jak kawan news rogon nuka je Papita Tripura ni Papita Tripura Dalai district ni sing nuka Arab sal ketang no tangi bono raped klai nai betha jagmani ta jote kun justice me ko rom jagya ko je culprit rok han bai sing state government ko bong nai sin khorong kotor bai sing bong no memorandum submit klai nai borok appropriate action nanang thung sini beri borok sing sal brum nuk tong rape klai jamani sini beri borok safe tengna nangu borok ni sadin tong boni life kama tong han bai bong ni bai protection bai sing TSF Tripura Student Federation sing sal brum no bisi brum no sing andolon khai thangnai o culprit no sing romnan ni bai government daginai bor romnan ni immediately romnan baging thung romwi tai bong no punishment jeta message sanai jet society wo next time jehente borok tai rape culture no amo stop khaimana ni baging thung warning renai borok je culprit no romnan bagi ma sai tong nai borok sai tong nang thung bai thangya biasa andolon salbun no thang tong soli tongo just covid ni bagi isa sim maintain khai tongo ham bai happen sing tini yogya sing to andolon nang soli tong bojaga no andolon ke ta su jara sing tini khumulwng simi changi tongo tai long sai beli arbak flight tong boro sing kok sa tong sin boro rok bai pulna na abono sarma sama ang bakai sa burei ke oma haike sing agini simen nogoi thaya gobang ma sini buri besaro ram pri chakmani yabo kono step na hajagia বিশেষ ke sini Tripura sa buri ro na bisingo no nukjaga ma hai ingke abono sini government ni thani wa singo bono koine dakti abono mathakna nutun ya singbo omti rong ki bela khen dokho nango abon bagai singtini tongmaliya ma phake sini takhu sangma boma sane borok bo nagi buni bosang bai beseng kabang amti ke khaijago ingke sini bosang ni salaro mane takhu sangbo amti khaike ingke sini buri rok tebo insecure rang nai amti khe feel khayo angke bono bongno bo koinai jate borok mo hai tomung hamya no jate samajo tai
baskang abu kita tulang thung sini beri rong no basanai borok bo kisa mane sak no kati tongnani bagai yam dikhe hai ni hoite kati tongnani bagai lugui mangkha thangnai 17 tariko social media ni bisingtei viral langjak jeni bukhok Papita Tripura bini umor hangkai 16 bo belai khe samung hamya tangnai rok bai khe bo rap khlai bwtharjaknani nangkha hangkai aboni bagai sing tinoro himbotok khlailekha jeni Papita Tripura ni bagai sing justice nayo tei sing jesek mansak sing bini bagai fight khlainai tei ang government rongno bo koinani musungo dakti khlai je ama hai samung khlainai rongno dakti khe naitugui kariui jottoni se karaku punishment rinani ang khoroksa buri ngui tei Tripura do phani Tripura jok ngui ang jini Tripura jok rongno jottono no koinani musungo jottono haino asugui ta tongdi jeng jottono khorang mati sanai jeng tini ti saya hangkai omo hai je tabuk ngui tongmani abo tai thaplai gelang khiyasak nongdi thangnai abo tini Papita Tripura ngo khana keboni sagongdi mano romdi ani sago ko nongdi mano ngai jeng abo tabuk muthagi hangkai abo belai khe samaso sitra tebo kolomoi thangnai amon bagai ang jottono no koyo jini bukhukjak songno jottono angkhordi khorang ti sadi jeng abo no muthagnani nangnai omono phirongnani musungo je ama hairogo godalei tongnai borokno ama hairok bai hapsalei tongdi tei mankha hanggakai jeng buriro jotono sak samlogei tongnani nangnai tei jini dofani chalarokno bo sanani musungo ama hai tomung sitra rogo ta tongdi tei ama hai lamano bo ta hindi jeng jini buri bororokno jeng bwskango tuino himna nangnai amoni bagai jotono jeng khakufur bai keno jeng bwskango jini buri dofarokno tui himna nangnai